Saan tayo pupunta? Saka na, malakaw na kita. Come here. Nakad kami. Punta kami sa bahay kubo. Bahay kubo ni Papay. Papay, bahay kubo ni Papay. Punta kami bahay kubo ni Papay. Hello. Again. Mainit. Mainit, guys. Oo. Come here na. Dali na, sige. You can. Yes, you can. Yadi ho, yadi ho. Yan. Oh my God. Prinsesa. Ang hirap tumawid ng prinsesa. May kasama akong prinsesa. Sige, ano na. Sige ho. Sige ho, tapos lumpat dun ho. Nan. Yan. Sige, sige. Yan. Sige, good job. Lakad. Go, the view. Beautiful view. And Palayan. Bicol. Cagayan. O, sige lang, okay lang. Ala, gandahin. Sige na, ala na. Wait lang. Ang biring-bing na. Sige. Beautiful life, it's a beautiful day at time. Yes, you can. Go, good job. Bibing. Ops. Ganda ng babang. Sige, kaya mo yan. Go. Wait. Oh, wait. Dali na, buhay na. Sarap. Yay. Sige, dito na lang kita mahugas. Oh, ako na. Oh, ang hirap. Sige, go. Faster. Thank you for the thumbs up. Bye. Bye. Thank you. So beautiful life. Thank you, guys. Tama ng mga tubig. Oh, sige, wait lang. Hawakan mo na yan. Sige. Napagod ang prinsesa. Good job. Oh, ala, bawal dyan. Magtapok. Magagalit si Sino? Kalikasan. Thank you for watching, guys. Bye. Ako, tita. Nagutom ako. Oo. Sige na, kay maluto pa kita. Oh, wala. This is a beautiful life. It's a beautiful day here today. Come on, kaya mo yan. Yes. Good job. Where? No. Did you? Oops. Yes. Good job, baby. Ito ka rin ni Papa yun. Opo, ito pa sa unahan. Opo. Ayaan. Ayaw pa. Oh, pagod na. Ito ko nila o bahay. Sige. Bye-bye. Oops. So beautiful. Wow, beautiful. Nangaratol na. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Say hi, say hi. Lingon ka. Lingon ka. Hi.
thumbs up too. Be careful, okay? Thank you, Greg. Thank you so much, Greg. Bye-bye. Wala ko. Napagod. Ano yun? Wala, nangatol na. Thank you, Greg. Ang palay. Oo, ayan. Sensitive. Hello, little girl. Hi daw. Hi. Say hi. Hi. So beautiful life. Yes. Didi ho, Agi. Didi sa taas. Nan. Good job. Very good. Yan, sige. Nan. Karatula. Ngaratol. Dapat makapadyama ka pala ha. Sige. I don't get a notification, Shara. Why? What happened? What happened? Beautiful, Bicol Farm. Kiara. Hi, Kiara Cassandra. Takad. Hi, thank you so much. Karatula ako. Malapit na tayo sa sa katotohanan. Pa-shout out po. Hi, man. Hi, man. Shout out to man. Kalabatan daw. Wala kang Oh my God. Bang. Kaya na bahay niyo. Pa-shout out, man. Kita kaya na bahay. Sa kanila. Dali na kayo ang aso. Mainit. Just a beautiful life. It's a beautiful life. Is that a rice field? Yes. Yes, Greg. Rice field. Karatula. Sige na, malapit na tayo. Hindi ko ikaw makakarga. Mabigat. Marhay na aga, man. My God. Dali. Oh my God. Oh my God. May kasama akong prinsesa. Ay, dapat nakabato ako. Di ba Ah, Hi. The rice field here in Bicol. Nakakita, Oh, daming rainbow. The Isda, marhay na aga. Aros sa Brosas Nebreha Vlog. Hi. wow. Ang lakad na kay mainiton. Wow, tita ka niya, the isda. I don't know. No. This is a beautiful life. See? Hi. Dapat naka Nakabuta? leggings. Nakabuta? Opo, may buta ka ba? Oh, Oh, ba't di mo dinara? Dali na. Dali na kay Mano. You look nice today, Cheryl. Thank you so much, Greg. Hello. Hello. Thank you, Greg. This is a beautiful life. Beautiful days. And then... Agatan. Thank you, Greg. Ala. Uy, Peps. Oh, ingat. Wow. Tulay na tulay yon. Thank you pa thumbs up, guys. Thank you for the thumbs up. Salamat. Double can bulusan. Uy, Didio, mali. Sige. Dali, ayun na, mamaya na. Kasi dali na kay mainit. Oo, dali na mamaya na yan kay mainiton. Wala na. The flowers. Sige, ulit na bibing oh. Kuha ka pa. Ka-cute. Wow, ka-cute. Lubong ko yari si Putik. Whose baby is that? My brother's baby. No. My brother's daughter. Come on, dali na kay mainiton. Dali na, mainiton. Wala na. My brother's baby Ash. Wala, mauna na ako. No. Dali na, kay mainiton. Makulugod sa panit. Dali. Tita Cheryl. Yes, Tita Cheryl. She called me Tita Mommy.
She called me Tita Mommy. The Macolette. The princessa. Tita Mommy. She called me Tita Mommy. Oh, wait! Saglit! Nalala, niwanan. Oh, dahan-dahan lang. Dali na. Sige na, come on. Tika mo. Diretso. Sige, sa gilid ka, Agi. Didiho. Didiho. Ay, may ano, mamara. Nanan. Sige. Diretso. Kami. Sige na. Kaya mainiton. Dali. Dali na, kaya mainiton. Auntie Mommy, yes, Auntie Mommy. Auntie Mommy. Tawa. Kaya mo ako tubi. Oh. Hindi na. Dali. Lakad. Dali na. Yeah. Dito ka na ako kay mainit dito. My gosh, ang hirap naman kasama to. Ay, dyan, may ano may patalastas may commercial. It's a beautiful life. May commercial. Ha? na ako. Di mo na kaya? Kargahan ko na ikaw. Wait lang din. Ay, nako. Aray, aray. Kapoy. Kapoy na. Ito tawa. Hindi ko na. Di na kaya. Nakay. Di na kaya ng prinsesa. Nice. Kanal Hiningal na. yade. Kita kanal yade. Kita. Kabugub at. Lakad ka nang di ko kaya. Hindi ko na kaya pa. Solo tawa. Ay, nako. Grabe to, grabe. So beautiful. My gosh. Ang mainit na. Wala na. Ay, nako. Nakakainis. Ang kulit kasi. Ulit sa sila. Oo. Ulit sa sila. Dali. Lakad ka na, lakad. Ulit sa sila. Lakad na, lakad. Thank you. Diretso. Tapos pagdating sa dulo, kanan. Mandat, entay ka na. Pa? Mandat, entay ka na. Opo. Dito ho. Malapit na tayo. Daan. Dito. Opo, pa ganyan. Tama. Pahilip sala. Opo. That's a beautiful life. Bicol. Bicol po. Hala na. Kapagod man. Nakakapagod man. Malayo pa. Malapit na pero malayo. Ano daw? Malayo. Malayo pa pero malapit na pero malayo. Ito, na mo na. Hello, may makikita man tayo dun flowers. Ito, odo. Huwag ka na magaganyan kasi ano Kita na niya. huwag ka na maganyan-ganyan, mamaya na yan. Dali, lakad lang. Huwag ka na tumakbo, lakad lang. So beautiful ba yan? Bye! Mahangins. Ha?
Abo na. Ano ba itong kasama? Nakauduo na. Oh, daan-daan lang dun, oh, may lube. Hindi ka magtungod sa lube. Ay. Layo na ang nilakad namin. Ah. Tapos yung... Bye-bye. Doon na yung kasama ko. Iniwanan na ako. Bye.